Parece que estamos aquí en la escuela de nuevo, pero es la única manera en la que yo creo que ustedes puedan entender sobre cómo calcular la tasa metabólica basal. Es simplemente la medida de energía o calorías que nosotros, nuestro cuerpecito necesita para funcionar, así en reposo y toda la cosa. Bueno, para esto vamos a necesitar primeramente el peso de la persona, luego vamos a necesitar la altura y también la edad. Vamos a suponer que la persona pesa 80 kilogramos. Muy importante ponerlo en kilogramos. En la altura va a ser siempre en centímetros, así que vamos a decir que mide 1,65, entonces van a ser 165 centímetros. Y de edad vamos a suponer que tiene 28 años. Esos son los tres datos más importantes que necesitamos al realizar esta fórmula del señor Harris Benedict. Ok, la fórmula dice así. Son 655, este número siempre va a estar, luego vamos a poner un más y vamos a abrir un paréntesis, es 9.6 por los kilogramos que ustedes tengan. Cerramos el paréntesis, más 1.8, ahí está, 1.8 por la altura en centímetros, chicos. Después menos 4.7 por la edad en años. Edad. Esta es la fórmula. ¿Qué vamos a hacer? Solamente vamos a sustituir, si se dan cuenta, aquí donde dice kilogramos vamos a poner cuánto pesa, 80 kilos. En esta parte de aquí, la altura vamos a poner 165 y aquí la edad 28. Entonces, ¿vamos bien hasta ahí? Pienso yo que sí, vamos bien, no está para nada difícil. Sustituyendo nos quedaría de esta manera, 655 más 9.6 por los kilogramos que son 80. Eso es lo primero que vamos a hacer. Luego dice más 1.8 por la altura que son 165 menos 4.7 por 28. Chicos, aquí siguiendo el orden de las ecuaciones, primero se sacan las multiplicaciones. Entonces, este número que está aquí pasa a ser 655, pasa igualito, y vamos a hacer esta multiplicación, 9.6 por 80. Eso nos da un total de 768. Luego vamos a hacer esta multiplicación que es 1.8 por 165, nos da un total de 297. Espero que hasta ahí ustedes estén entendiendo. Y luego realizamos esta multiplicación que está aquí, que es 4.7 por 28, nos da un total de 131.6. Una vez que tenemos ya todas esas ecuaciones, ahora vamos a empezar a juntarlo. Miren, primero esta que está aquí, 655 más 768 más 297 menos 131.6. Les voy a mostrar mi teléfono porque con esto lo estoy sacando. Entonces, 655 más 768 más 297 igual menos 131.6 da un total de 1588.4 calorías. El primer resultado serían 1588 calorías. Ahora, para saber las calorías totales que una persona, el cuerpo humano de esta persona que estamos analizando necesita para poder sobrevivir, debemos de tomar en cuenta qué tanto ejercicio hace. El primero es poco o nada ejercicio. Vamos a multiplicar la tasa metabólica basal, que es esta, por 1.2. Ejercicio ligero, que se quiere decir que haces ejercicio de 1 a 3 días a la semana, vamos a multiplicar la tasa metabólica basal por 1.375. Y así sucesivamente vas a ir tomando en cuenta. Ejercicio fuerte son de 6 a 7 días y el muy fuerte es el tipo de ejercicio que hace un físico-culturista. Vamos a suponer que la persona que está aquí es una persona súper sedentaria, no hace nada de ejercicio, entonces nos vamos a ir por el primero, que es el 1.2. Vamos a tomar la tasa metabólica basal, que son 1500
1588.4 por 1.2. Eso nos va a dar como resultado, vamos a tomar nuestra calculadora, 1588.4 por 1.2 nos da como resultado 1906.08. Estas sí son las calorías que esta persona que estamos analizando necesita para poder sobrevivir. ¿Qué quiere decir esto? Que si vamos a llamar Laura. Laura es la persona que estamos analizando. Si Laura consume 1906 calorías, no va a bajar ni va a subir de peso. Ahora, lo que nosotros queremos es que Laura baje de peso. ¿Cuál es la manera más sana de que Laura baje de peso? Es quitándole 500 calorías diarias a su ingesta. Con eso ella va a asegurar 1 kilo por semana. Entonces vamos a agarrar la manera más sana, que son 1906.08 calorías menos 500 que vamos a restarle a nuestro cuerpecito. Nos va a dar como resultado 1406 calorías, .08. Si Laura consume esas calorías diariamente, en una semana ella baja porque baja 1 kilogramo o aproximadamente. Esta es una de las maneras más fáciles en que ustedes pueden saber cuántas calorías consumir para poder bajar de peso. Es muy simple, solamente deben de tener estos datos que les mostré aquí y después multiplicarlo por la intensidad del ejercicio que ustedes hagan, quitarle las 500 calorías y listo, con esto ustedes bajan de peso, obviamente el resultado que les dé. Yo sé que quizá para algunos es un poquitito complicado, yo lo comprendo, pero lo que yo les recomiendo es que agarren una plumita, un papel y lo vayan haciendo junto conmigo y nada más aquí sustituyan sus propios datos personales y créanme que esto les va a ayudar muchísimo a poder llegar a su objetivo de bajar de peso. Cualquier duda, chicos, no se les olvide, déjenmelo aquí abajito en comentarios. Otra cosa que les quiero mencionar es que la fórmula que yo utilicé, eso solamente es para mujeres. La fórmula de hombres se las voy a dejar en la cajita de información por si alguno está mirando este video o ustedes chicas que quieren hacérselo a su novio, a su esposo, pues lo puedan realizar. Recuerden, en la cajita de información.